Тоқташы. Сәл алдыға жүр. Сәл алдыға жүр. Тарт басын, дір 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 дір. Тоқтат. Әлі алдыға жүрші балам. Жүр жүр дік. А жүр. Ар жүр балам. Ар жүр. Ха, кәш елен, ар жәм әйлен. Бері қат тік жүрші. Тоқтат. Аяқ қол сауымын. Тамыр көтерілмеген. Жүн сәл өткенде ұрып алды. Бірақ бұдан іштеңе жоқ. Мұрын болға ағып жүр, маңқаса.